Oke, sekarang kita mau nyobain jalan di bawah air basah-basahan. Wah, keren banget. Wow, wah gila keren banget. Sekarang kita mau berangkat. Yeay! Naik mobil jeep. Asik. Oke, sekarang kita ada di museum galeri rumah penduduk gitu. Dulunya nih rumah penduduk, habis sekarang menjadi museum, bisa dilihat. Kawasan Batu Alien kayak apa? Kita lihat ya.
kita mau nyobain jalan di bawah air basah-basahan.